Pak, gangot, kiributan na. Kiributan na naman, mga padi, mga madi, urawang naglinaw-linaw an dagat. Yadi ngani may kibot pa, pak, gangot. Masiramon an pakapagangot ko. Masiramon an pakapagangot ko sa kibot. Nanluyluway ko na ginabot, badaw may samad an duro san kibot. Maluya an kibot niyan, mga padi, mga madi, kay habagat. Kaya duwa lang an nakibot ko. Pwede na da ini. Wara na sin daghan na istorya, mga padi, mga madi. Yadi na an duwa ta na kibot. Lab-unan ta muna ini, mga padi, mga madi, para maglumoy-lumoy ini na duwa na kibot. Niyan rinidi ta na an sugnaan ta. Niyan siyempre, mga padi, mga madi, takluban ta muna. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay kaladkad na. Niyan pagpinit-pinit, mga padi, mga madi, yadi na an mga kibot ta. Nagrulumsi na ngani an mga kibot na nagkurupos pa. An mga kibot palan paglilab-unan, nakurupos man, narulumsi pa. Niyan pagkatapos ngani, mga padi, mga madi, inggurunting ko na an mga kibot. Burukaon ta lang ini na mga kibot para magkarlimpyahan ta an mga kibot. Mala ngani, mga padi, ho, buka na an kibot. Niyan pagkaburuka san mga kibot, hugasan ta muna an mga kibot. Duwa-duwahay lang ini na mga kibot, mga padi, mga madi, kay maluya talaga an kibot. Pag maluto, mga padi, mga madi, san kibot, siguraduhon lang na malinig an kibot. Niyan matapos nato mahugasan an duwa na kibot, ibutang ta sa saday na mangkok. Niyan butangan ta, mga padi, mga madi, sin saro na bunay para masiram an kibot. Niyan butangan ta sin diyo na breading mix para mas lalong sumiram an kibot. Niyan butangan ta pa sin paminta para mas lalong malasa an kibot. Niyan siyempre, mga padi, mga madi, kugay-kugayon ta an mga kibot. Niyan iridi ta gihapon an sugnaan ta. Niyan mabutang kita sin diyo na lana. Niyan pagkaladkad san lana, ibutang ta na an kibot na may bunay. Kiti-kiti baga an mga kibot. Yadi pa, mga padi, mga madi, ibutang ta pa ini na saro na kibot na may bunay. Mayadon pa lang, mga padi, mga madi, nan mahamuton an kibot pagbibutangan sin bunay. Kaya simuton ta ini na sa mangko na bunay kay sayang pa. Niyan, pagpurla-pula ngani, mga padi, mga madi, san kibot na may bunay, binarliktad ta na. Mahamuton, mga padi, mga madi, an kibot na may bunay, nakagutom. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay luto na an kibot na may bunay. Badiw baga an kasiram, mga padi, mga madi, san kibot na may bunay. Yon, kaon kamo, mga padi, mga madi. Yadi na an kibot na may bunay. Yan. Ibahaw kita. Yadi an bahaw ta, mga padi, mga madi. Up, ya. Unahon ta na an kibot na may bunay. Nag-aso-aso pa. Mainit pa. Masiram. Nasiram san kibot na may bunay. The best. Bahaw. Kibot niyo, mga padi, mga madi. Kibot na may bunay. Oh. Mainit. Yung pa ho, nagpupula pa ang kibot. Aduh. Huh.